Kardom, aphrangsi pini arni kangsam apor neli tongsokot live kevang nangkok aputhak abangke lahenlo, lapen neli lam ningjeje aphrang kadokave social media kelang akorte ingjir atum do-an, aphrangsi neli ahin pen chepachinilo, neli men ke Robising Ronghang, lapen neli APHLC Howraghat LAC along non mat General Secretary arpu si klembom. Si pini ningve neli keningje ponji atopic ke lahenlo. Pamo hetjong neli social media kangpu pen isi a-page along theklong. Kedamtang song throk atum, Assam Gov lapen State Gov lapen Karbi Anglong kachari government atum pen lamdon kachetok. Halaso lamdon kachetok along, halaso abangke la inghoi aputhak 10 seat abangke ingpudang pusi pu tame non abangke la jitu 125th amendment, laso a-bill along abangke kadokave Karbi Anglong along la MAC kachepate abangke anghoi do-an tame ingpu-et. Lapusonsi thekpon longlo, lapen laso along penang social organization atum, inut banghini organization along kejapon asong japo atum, laso aputhak J I Kathar sir si kechokche pusi alangtum kejongpon. Lasi dak neli kepudun kangtung abang lahenlo. Athe laso alamdon kachetok along ke APHLC mate J I Kathar sir thang kacherapdun ave. Laso kachetok ke lake government, state gov lapen central gov anparta Team Karbi Anglong lapen risim ke-ot song throk atum angbong si kachetok. Lasi halaso ahut penang an arat atum mate penang an Karbi Anglong atok anu atum sitame pini social media along halaso apor ahut langdam longlo tangte ning do tahai lapen thekdam longji nelitum APHLC asong kachesong. Halaso nelitum kachesongdun ke lahenlo, je Karbi Anglong ahavar ke lake inglong aso ahavar. Apotsi ladak ke seat kep kali, seat isi sitame kaprek pen angtan pen kevang aso atum aphan ke dak ke kerai piji akenangsot ave. La anghoi do-an sitame Karbi mate inglong aso atum apharman lo pusi nelitum kachesong. Sitame pini thekdam longlo, laso aputhak ako APHLC asong mate J I Kathar sir aphansi pini karbokponji angring si non dokok. Laso ateng pulo tangte pini APHLC kangtangkring lapen non nangkeleji MLA election APHLC asong kehaiji angring thepiklo. Laso apotsi APHLC asong aphan ajat abidi pen tame jakong nangpabobdunji pu abidi si keklem pusi neli ahin pen jongponlo. Athe nelitum APHLC asong lapen J I Kathar sir kaike matame ningjelo, Karbi Anglong ahavar ke lake Sixth Schedule ahavar. Sixth Schedule ahavar apot lake anghoi kechepate chot kali, vote kejok an abe inglong aso atum ansi joklong chotji pu kaike tame nelitum social media lapen mei meeting along tame nelitum awareness atok anu nelitum rat aphan tame nelitum lasonsi kethan. Labangke nanglitum tengne bup tahai. J I Kathar sir keningje alam lapen nelitum APHLC akemang mate nelitum rat aphan kethan alam. Laso apotsi lapuson thangbak be alam asontin mat APHLC asong mate J I Kathar sir aphan karbok ponver lapuson abangke chokche pusi neli ahin pen jongdamlo. Lasi nanglitum tame khei aphan jongsi kachesong pulo tangte, nanglitum tame chesong pame kano, pini nelitum APHLC ta khei aphansi kachesong. Nanglitum ke non political party lo, lapen nelitum abangke political party. Athe pi apotsi political party pen chesong nangkok ma? Athe kadokave ta chinilo, dak ilitum India adet along ke democratic adet apot democracy ateng pen ilitum election kehai atumsi ajat asai ta klem unji. Laso apotsi pini nelitum Sixth Schedule havar along angdengpi 20, paragraph 20 ateng pen, paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng, se 7, laso asai separate electoral keselamji ajakong High Court pen nanghodai koklo council atum aphan. Tame latum keklem patangtedetlo, non pon ta klem hahedetlo. Apotsi keklemji aning kehangvek ke non amat Karbi Anglong along political party asong ke APHLC asong anvetlo. Apotsi nelitum pini APHLC mate J I Kathar nangkejapon laso asong abang ke abatai batai election chepatedunlo, sitame pini rat atum nangchetodunlo, sitame rat atum kematha tong thekthe, kebuji tong thekthe, lason angdengsi dokoklang amatsi nelitum election abang remdunverlo. Sitame nelitum ning thelo. Non abang ke rat atum ta chinilo, lapen rat akesung ta non chechini-etlo, apotsi laso asai klemkle pulo tangte Karbi Anglong along pini keche aso atum angtan pen kevang atum nangpleng hupo. Apotsi laso nangkepleng hup akeche aso atum aphan ilitum jakong pen kether kehap kechok ketheng pen ke ilitum chohai un-e apot ilitum aron mate hongbidhan along nangtok pidak Sixth Schedule a constitution ateng pensi ilitum klempon nangpo pu kematha pensi pini nelitum APHLC asong pini election batai kethom pini nelitum rem sitame pini rat aphan karjap pini nelitum ingtontelang. Pini nelitum keduk kesung keboi sitame nelitum arjap thipsi nelitum rat akemang, Karbi Anglong, Inglong aso akeman, Karbi akhei akeman plengvek nangji pusi pini nelitum karjap apor ahut tame pini alam inut banghini organization kethek kachekrong atum la thangbak ave social media along APHLC asong, nelitum APHLC asong mate J I Kathar sir aphan karbok tap, mephi ke kaipon tap, lapuson asai kangtontedet ke lake ningduklo. Lasi lapuson asai matha pame kapen lam ningje pame nangji social media along rat aphan pamanghu nangne. Athe nelitum ke kaike tame Karbi Anglong havar ke Sixth Schedule ahavar, Inglong aso ahavar, apotsi ladak ke reservation pu alam avelo, reservation lo lake Inglong aso aphan. Pini ilitum ke state longlelang, ta kaprek kaprek, pini Meghalaya, Mizoram, lahei adim ilitum langdam bang state kelongtang athai sitame bang 10 seat tangho, 20 seat tangho pu bang lapuson state kelongtang athai tame lapu-an kaprek akhei atum aphan reservation pu lason pado-e. Tame ilitum ke hemprek anta longlelang, pini 10 seat reservation pekpon nangji bang aso aphan ta jakong election, politics ajakong pekpon nangji council along puke, halaso ta nelitum pekpon longle, lake aron ave, lake dak ke seat 10 kali, isi anta pekpon longle pusi nelitum kaningje. Ta non kaningje atum aphansi ako lake chokche pu. Nanglitum mate dak ilitum kadokave ta chinilo tangte laso akasong throk a-accord along, alamdon along pini J I Kathar mate APHLC asong ke involve dun doma. To nanglitum le punon. Lasi lason thangbak ave alam social media along kepaklang pen rat aphan kepamanghu lapen non kedamtang MP election ahut nelitum angkangpi pen le rem pusitame pini rat akachesong mate rat nangkacheto, rat ahirjume pen nelitum MAC a constituency ke nelitum long 10 haitanglo. Lasi non nangkeleji MLA election ke long 5 pen nelitum long 4 bak kehaiji angring thepiklo. Apotsi lason apor ahut rat akachesong nangpatikukdundedetji aphansi nanglitum ta khei aphansi karjaplo tangte lahei matha pame kapen le social media along post iknon. Lasi neli lam padingdam avelo, kadokave arat aphan tame choningrilo lapen ilitum lahei ke-post tap, lahei social media along kepaklang tap alam ilitum kroi nangne, athe APHLC akemang mate J I Kathar kaningje ke kadokave social media mate rat athengno sitame kaike tame klardak alam ningjelo, je ladak Karbi Anglong along ke Inglong aso ahavar seat 10 kali, isi ta non amat ke kaprek akhei aphan ke pekpon thekthelang, Inglong aso kalidet atum aphan ke pekpon thekthelang pusi kaike ta arjap thiplo, strongly nelitum oppose lo, halaso ta lapen non pu-an ta oppose lo. Lasi non tame opens for all la kadokave seat 26 kali, non 44 a-seat along ta ingpudanglo pu abang lake ningdukpiklo. Ningdukpiklo, athe laso kopi pusi lason nangkecheman nangkok ma puke lake J I Kathar sir mate APHLC asong ke pudunlo je ajat alamdon le chetok sitame constitution ateng pensi chetok ni. Constitution pulo tangte ilitum adet, ilitum Karbi mate Inglong aso kechechariji laso ajakong ke ilitum aphan nangpi-etlo. Lasi laso apotsi Sixth Schedule a constitution ateng pensi ajat alamdon kachetokdun pusitame chetokpon nangji pusi nelitum kaningje. Tame pini constitution ateng pen kachetokponpedet ajoksi pini lason nangkecheman nanglo. Te laso akachokche ke pini nelitum APHLC asong aphan nangjongjedet nangji. Nelitum le laso along nelitum kachetokdun kali ke. Nelitum ke halaso ta pudunlo ke, MoS chetoknon, ajat chetoknon, MoU chetoknon, pini ASDC apor tame MoU kachetok tame Sixth Schedule a constitution ateng pen kachetokte ajoksi pini ilitum jakong chirui laplo. Halaso ahut Sixth Schedule a constitution ateng pen chetokdet pulote pini lahei ajakong chirui un-edetji apotlo. Non MoS punon, lapen non song sok atum punon, pini Sixth Schedule a constitution ateng pen jongsi chetok pulote pini la seat 24 MAC a seat mane ingpu dangdedetji apotlo pini ilitum inglong aso atum ansi ilitum election pathu longchotji lapen vote ta chejok longchotji apotlo. Tame pini Karbi Anglong, Team Karbi Anglong kecharibom atum kilu kethekthe state gov lapen central gov atum aphan kaphere, laso ajoine si pini lason kacheman nanglo puke kadokave Karbi Anglong Sangkur arat kethek kere atum ta chinilo. Pini APHLC mate J I Kathar sir aphan lake karbok pontap nangji aron ave. Lasi neli lam padingde damvelo kadokave Karbi Anglong atok anu arat, social media kelang arat, laso pini neli non neli live kevang along neli lam keningje alam an kadokave arat aphan tame laso alamthe kepale-etji aphan kepamanghu-etji aphansi neli choningrilo lapen neli nanglitum tame laso alamthe munthi pame kapo pusi neli lam ningthe pensi neli lamthe ta ington-ik koklo, kardom.